anai ƀing ta čơdơ̆ng mŭt nao hơdră amăng tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng hrơi kơm tal sa amăng blan 9. Blung hlâo pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai jing Ama ƀing ta đaŏ, Yang pô hmâo tơlơi dưi, Yang pô hmâo tơlơi khăp pap prŏng kơ ană mơnuih mơnam ƀing ta. Tơl Ñu brơi trŭn Ană Ñu Khua Yang Yêsu Krist, trŭn rai ƀơi tơnah, tŭ tơlơi djai păng pă ƀơi kơyâo bơrơkal. Mơ̆ng tơlơi djai Ană Ơi Adai Khua Yang Yêsu Krist anŭn yơh, ƀing ta đaŏ kơ Ñu, ƀing ta či hmâo tơlơi hơdip nanao hlŏng lar. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, ơi Misen, wai lăng sang Ơi Adai brơi ƀing ta, hrŏm hơbĭt hăng sang anŏ. Kơkuh kơ ƀing ding kơna hrăm giŏng laih, hlăk dŏ čang gŏn kơ bruă sang Ơi Adai klôm jao bruă. Wơ̆t kơ ƀing hlăk dŏ hrăm boh pơhiăp Ơi Adai pơ Sài Gòn dih. Kơkuh kơ ƀing tha sang yang, sang Ơi Adai prŏng ƀing ta. Wơ̆t kơ ƀing djru bruă amăng plơi, klâo boh plơi ƀing ta. Dơ̆ng mơ̆ng ƀing git gai hlăk ai čơđai hlăk krah ƀing tha hrăl, đah mơi đah rơkơi ƀing ta. Kơkuh kơ abih bang phung ƀing djru đaŏ ƀing ta. Guah anai ƀing ta rai ƀơi anăp Ơi Adai kiăng kơkuh pơpŭ kơ Ñu. Mông anai ƀing ta hrŏm hơbĭt adoh mrô 9, ƀing ta adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng mơguah anai. tơdơ̆ng, ta anăp nao ƀơi anăp Ơi Adai, ta pơklă hĭ tơlơi đaŏ rĭm čô ƀing ta, găn mơ̆ng tơlơi pơđŏk phung ƀing djru đaŏ, ƀing ta čơdơ̆ng hrŏm hơbĭt. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lit tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi răk brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta pơgop hơbĭt hăng ding kơna Ơi Adai, iâu laĭ pŏk mông jơnum. Khua Yang Ơi Adai Pô hơdip nanao hlŏng lar. Gơmơi bơni kơ Ih lu biă mă. Tơlơi khăp Ih prŏng, tơlơi pap Ih lu lin. Ih hmâo čong gring dui ba ƀing gơmơi, čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi gơmơi đaŏ truh pơ anai nanao hlŏng lar. Gơmơi dŏ hơdip rĭm hrơi, dŏ pơblah glaĭ hăng sa đeh du, pơblah glaĭ hăng yang sat, ƀu anăm ôh. Samơ̆ Ih hmâo pha brơi Yang Yêsu Krist trŭn rai dŏ hrŏm gơmơi. Ih hmâo pha brơi hiam Ih gum djru gơmơi, dưi pơblah glaĭ hăng sa đeh du, hăng ayăt yang sat măt kơman. Haleluya, gơmơi bơni Ih Khua Yang. Tơdah ƀu hmâo Ih ôh dŏ hrŏm gum djru, ƀing gơmơi tơnap tap yơh, răm rai yơh, či tŭ mă tơlơi tơm pah yua kơ tơlơi sa đeh du. Samơ̆ gơmơi hmâo tơlơi dưi, tơlơi pap Ih dŏ hrŏm gơmơi nanao rĭm hrơi. Ơ Khua Yang, ƀơi hrơi mơguah anai, jing hrơi kơm tal sa amăng blan 9. Abih bang ană bă Ih, tar ƀar lŏn tơnah Ih hmâo iâu ruah laih gơñu. Gơñu ƀu wơr bĭt ôh, hrơi anai jing hrơi juh. Ñu lui hĭ bruă pưk sang đang hma, sĭ mơnia drơi jan, puih ƀơ̆ng ƀơ̆ng huă. Ñu pioh kơ hrơi rơgoh hiam, hrơi kơkuh pơpŭ, hrơi adoh bơni, hrơi pơư pơang anăn Ih. Ơ Khua Yang, rơkâo kơkuh kơ Ih, pha brơi tơlơi pŭn mơyŭn hiam kơ abih bang ƀing ană bă Ih, hmâo hơdơr glaĭ kơ hrơi anai jing hrơi juh. Rơkâo Ih dŏ hrŏm pha brơi pran kơtang kơ rĭm čô dưi truh pơ sang jơnum kơkuh pơpŭ Ih. Gơmơi hmâo tơlơi dưi laih hăng yang sat. Ăt hmâo mơ̆n hơdơr glaĭ ayŏng adơi plơi pla ană bă Ih. Ƀu dưi truh rai ôh, đa yua tha rơma, đa yua ruă nuă, đa đih sang gang, đa hmâo lu tơlơi gun pơkŏn dơ̆ng. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih pap brơi. Ih dŏ hrŏm, Ih gum djru, Ih pha brơi tơlơi mơyŭn Ih. Gơñu hơdơr kơ Ih nanao ƀơi sưng ñu đih pĭt, ƀơi anŏ ñu nao, bruă ñu ngă. Rơkâo Ih hmư̆ ñu iâu laĭ hăng kơkuh wĕ. Ƀing gơmơi dŏ hrŏm tar ƀar lŏn tơnah, ƀơi hrơi mơguah anai gơmơi čơdơ̆ng nao kơkuh pơpŭ. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih pha brơi tơlơi pap Ih bŏ blai kơ pô wai lăng. Ih djru ñu, rŏk tui hơdră hmâo laih. Amăng anŭn hmâo khul pul adoh, Ama Ih dŏ hrŏm abih bang ƀing pul adoh, čơdơ̆ng mơ̆ng tha truh čơđai. Ñu ha bah jơlah adoh bơni pơư ang ană đih, brơi bĕ dŏ hrŏm hăng tơlơi mơyang Ih, tơlơi adoh ñu hăng kơtang, ñi rơđah, boh hiăp anŭn jing sa tơlơi pơtô pơblang kơ abih bang gơmơi. Ih hmâo yua lĕ tơlơi adoh, hmâo tơlơi pơrâo, Ih yua lĕ tơlơi adoh lu mơnuih plih pran jua, Ih hmâo yua tơlơi adoh pơklaih lu mơnuih đaŏ, Ih yua lĕ hmâo tơlơi adoh jing lu mơnuih kơhma̱l tơlơi soh. Rơkâo Ih anăm brơi gơmơi adoh jing đôč đač ôh, yua tơlơi adoh anai kiăng pơđĭ ai pơtrŭt ƀing gơmơi amăng tơlơi đaŏ kơ Ih. Ih djru bĕ ƀing gơ̆ng bruă, gơñu anŭn jing ƀing črâo brơi, git gai kơ tơlơi adoh, djơ̆ glông rơbat hiam, djru gơñu kiăng đañ abih bang khul gơñu hăng tơlơi dưi mơyang mơ̆n, mơ̆ng tơlơi adoh mă, mơ̆ng tơlơi gơ̆ng bruă mơ̆n. Anăn Ih hmâo tơlơi hing ang, anăn Ih hmâo tơlơi ang. Bang hyu, djŏp mơnuih jum dar hmư̆ jua gơ̆ng bruă Ih, ơ Khua Yang. Mơ̆ng anŭn dơ̆ng tŏ tui dơ̆ng, gơmơi či pơgop hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ. Ơ Ama, Ih dŏ hơbĭt pô pơala iâu laĭ. Ih dŏ hơbĭt mơ̆n amăng pơhmư̆ pơhiăp Ih. Ih dŏ hơbĭt mơ̆n lu ayŏng adơi pơyơr. Ih mă bruă amăng pran jua kơ rĭm ƀing pơyơr, hăng pran jua hơ̆k mơak, hăng tơlơi čơmah, yua ư ang bơni kơ anăn Ih hmâo pơklaih ƀing gơmơi mơ̆ng yang sat laih. Laih Ih tuh hiam gơmơi či ngă hơdơr glaĭ pơgŏm ten. Gơmơi jao pơyơr abih hơdră amăng tơlơi iâu laĭ amăng tơngan Ih wai lăng git gai, gơmơi bơni Ih, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kơ sang Ơi Adai ƀing ta dŏ ber. Khua Yang ƀing ta Yêsu Krist tŭ tơlơi ruă nuă abih pô kyâo bơrkal anai jing tơlơi adoh mơ̆ng tơpul khul ƀing hlăk ai hlăk krah pơyơr đĭ tơlơi adoh mơnit mông anai rơkâo kơ ƀing hlăk ai krah. Kiăng kơ hlăk ai krah adoh, nĕ neh nĕ mon ƀing ta, čơđai anet đai prŏng ƀing ta ăt prăp rơmet mơ̆n kơ tơlơi adoh ƀing ta. tui hơdră rơkâo kơ nĕ neh, nĕ mơ̆n, nĕ čô ƀing ta, ƀing đe anet, đe prŏng, či pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai mông anai. Kâo abih bang ƀing ta đĭ rai. Tŏ tui hơdră đŏk plih nao rai, rơkâo kơ abih bang phung ƀing djru đaŏ ƀing ta. Ta đŏk plih nao rai gah klon hră adoh ƀing ta mrô 24. Akŏ ñu tơlơi pơklaih Yêsu pha brơi. Ƀing ta đŏk plih nao rai kâo sa jơlan, abih bang ƀing ta sa jơlan. Tui anŭn yua kơ mơ̆ng tơlơi đaŏ Ơi Adai hmâo yap ta jing tơpă hiam. Ƀing ta dưi pơgop glaĭ hăng Ơi Adai yua kơ mơ̆ng Khua Yang ta Yêsu Krist. Ƀu djơ̆ hơdôm anŭn đôč ôh, samơ̆ ƀing ta ăt hơ̆k mơak amăng tơlơi tơnap tap mơ̆n. Yua kơ ta thâo tơlơi tơnap tap pơjing kơ tơlơi thâo gir. Tơlơi thâo gir ba tơlơi bơni mơ̆ng Ơi Adai. Tơlơi bơni mơ̆ng Ơi Adai pơjing kơ tơlơi thâo dŏ čang rơmang. Sĭt yơh, yua kơ tơdang ta jing đŭt ai, Krist tui hluai djơ̆ mông Ơi Adai hmâo pơkă laih, tŭ djai pơala kơ ƀing mơnuih soh. Samơ̆ Ơi Adai pơrơđah tơlơi Ñu khăp kơ ƀing ta tơdang ƀing ta ăt dŏ jing mơnuih soh, Yang Krist hmâo djai pơala kơ ta. Hlâo ƀing ta jing rŏh yăt hăng Ơi Adai, samơ̆ mơ̆ng tơlơi djai Ană Ñu, Ñu brơi ta glaĭ rơnŏm hăng Ơi Adai, hăng Ñu. Ră anai yua kơ ta pơgop glaĭ hăng Ñu laih, hloh kơ anŭn yơh ta dưi hmâo tơlơi pơklaih Ñu pha brơi mơ̆ng tơlơi hơdip Krist anŭn. Tui anŭn, mơ̆ng sa čô mơnuih tơlơi soh mŭt amăng lŏn tơnah anai, laih anŭn mơ̆ng tơlơi soh anŭn tơbiă rai tơlơi djai, laih anŭn tơlơi djai pơbă hyu kơ djŏp djang mơnuih yua kơ abih bang mơnuih leng kơ hmâo ngă soh glaĭ. Ăt kar kaĭ mơ̆n, mơ̆ng sa bruă tơpă hiam abih bang mơnuih dưi hmâo tơlơi pơklaih laih anŭn tơlơi hơdip. Tui anŭn ƀu hmâo tơlơi pơkơhmal dơ̆ng ôh kơ hlơi pô dŏ amăng Krist Yêsu. Ta bơni Ơi Adai, ta đŏk plih nao rai, jing sa tơlơi yôm, ta ƀuh tơlơi khăp pap Ơi Adai pơklaih anai mơnuih mơnam ƀing ta găn mơ̆ng Khua Yang ƀing ta Yêsu Krist. Mông anai ta tŏ tui hơdră ƀing ta mă bruă Ơi Adai hăng dram gơnam ƀing ta. Ta bơni Ơi Adai hmâo djru ƀing ta sa hrơi kơm phrâo rơgao. Amăng tơlơi ta jik bruă wih wăng su suah, duah sem, mơnơ̆ng ƀơ̆ng, amăng anŭn Ơi Adai djru ƀing ta hmâo prăk kăk, Ƀơi mơnit mông anai ƀing ta kiăng kơ pơyơr hơdơr bơni kơ Ñu. Rơkâo kơ pă čô ayŏng adơi ƀing ta mă tơlơi pơyơr. Ƀing ta lăk amăng tơlơi adoh mrô 228. Kâo pơyơr abih bang kơ Yêsu, yua tui tơlơi čang anai. Ăp nanao čang rơmang Khua Yang đôč đĭ, amăng tơlơi bơni Ñu nanao. Kâo pơyơr bĕ kơ Ih. Kâo pơyơr bĕ kơ Ih. Ơ Yêsu pran jua, drơi jan kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Kâo pơyơr abih bang kơ Yêsu, wơ̆t ƀơi anăp Ñu yơh. Lăng tơlơi khăp pap blai, tơlơi anai Ƀing ta gŏp hrŏm hơbĭt amăng tơlơi pioh mông iâu laĭ, mơnit mông anai rơkâo kơ ơi Khư đĭ rai pioh mông iâu laĭ jao gơnam Ơi Adai. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ama gơmơi dŏ pơ adai adih hơi. Ih jing Ơi Adai, Pô hơdip nanao hlŏng lar. Tơlơi khăp tơlơi pap Ih pha brơi kơ gơmơi hơdip lŏn tơnah asar đeh anai abih bang bruă gơmơi ngă. Tơlơi dưi mơyang Ih tăt gai hăng wai lăng pha brơi kơ gơmơi hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Hrơi anai jing hrơi hiam klă kơ abih bang gơmơi pơyơr đĭ kơ Ih amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Mông anai, Ama ah, jing kơ gơmơi ăt pơyơr đĭ kơ Ih mơ̆n hơget dram gơnam Ih pha brơi kơ gơmơi hơdip amăng lŏn tơnah anai. Ơ Ama ah, gơmơi čang hơdơr tơngia bơni hơơč Ih. Ơ Ama ah. Abih bang ayŏng adơi gơmơi hrŏm hơbĭt, lĕ mă laih gơnam phung wang sang Ơi Adai Ih, ană bă Ih khăp, hmâo pơyơr đĭ kơ Ih. Ih ƀuh Ih thâo rĭm pran jua ƀing gơ̆, ơ Ama, đa đa ñu pơyơr kơ Ih hăng pran jua tơlơi kiăng, đa ñu pơyơr kơ Ih sa črăn amăng pluh. Abih bang tơlơi anŭn Ih jing Ơi Adai jing Yang hăng ƀuh thâo biă mă. Rơkâo tơlơi mơyun tui mơyang Ih, laih anŭn tuh brơi tơlơi mơyun hiam kơ tơ̆ng krah sang anŏ, pô hlơi grê pă, hmâo pran jua pơyơr kơ Ih, pha brơi gơ̆ hmâo pran jua tơlơi đaŏ kơjăp hloh dơ̆ng. Pha brơi gơ̆ sang đih anih dŏ sum đao ao buh tum djŏp rĭm hrơi. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, abih bang gơnam gơmơi pơyơr anai, Ih mă tŭ bĕ, Ih yua tui hăng sang Ơi Adai plơi Breng gơmơi anai, čang kơ pơđư̆ jing bruă sang Yang Ơi Adai Ih, čang kơ prŏng, čang anăn Ih dŏ amăng tơ̆ng krah sang Ơi Adai, hing ang bang yua lu mơnuih hmư̆, lu mơnuih thâo, lu mơnuih đaŏ, čang kơ dưi bang, dưi hmâo tơlơi pơklaih abih bang. Ama ơi, mông anai, kâo pơala brơi jing kơ ƀing djru bruă pơyơr đĭ gơnam anai ƀơi tơngan Ih, Ih mă tŭ bĕ tui hăng Ih kiăng. Gơmơi hrŏm hơbĭt sa pran jua iâu laĭ. bơni hơơč Ih hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai tŏ tui hơdră, iâu laĭ pơala kơ dôm bruă ƀing ană bă Ơi Adai hmâo pơđah đĭ amăng mơguah anai, kâo ding kơna Ama Ñuen prăp rơmet iâu laĭ. Hmâo klâo bruă kiăng kơ pioh mông iâu laĭ pơala brơi mơguah anai. Sa, iâu laĭ brơi Ama Hơmiên ruă pơgrŭn. Ƀu thâo krăn ôh ama ñu anăn ñu lĕ, tŏ mă pô čih anŭn jing Hơmiên. Ruă ama ñu, ama ñu ruă grŭn. Dua, Dăm Ion, ruă đih sang gang. Pô čih anai jing ding kơna ñu Ama Plưn, anai ñu Yơn, pap ñu yơh lĕ Ion, Dăm Yơn, hmâo tơlơi ruă đih sang gang. Klâo dơ̆ng iâu laĭ brơi kơ bruă gĭ giăm hloh, amăng tơlơi pơjơnum, mơ̆ng sang Adai klôm dih, rai pơhrăm kơ ƀing nai čơđai, amăng kwar tỉnh Gia Lai ƀing ta. Jing lơ rơma, pơ sang Adai ƀing ta. Iâu laĭ Adai kiăng kơ Adai dŏ hrŏm hăng ding kơna Adai mơ̆ng sang Adai klôm rai. Dŏ hrŏm hăng tơpul akŏ pơjing kơ bruă tơlơi jơnum prŏng anai. Dŏ hrŏm hăng ƀing wai se, ƀing ană se. Laih dŏ hrŏm hăng abih bang ƀing nai rĭm boh sang Ơi Adai rai jơnum pơ sang Adai brơi ƀing ta. Čang Ơi Adai wai lăng pơgang djru. Rơkâo kơ ding kơna ñu Ama Ñuen đĭ rai iâu laĭ pơala brơi dua klâo mơta anŭn. Ƀing ta ăt iâu laĭ amăng pran jua ƀing ta, hơget ƀing ta hmâo hmư̆ laih, pô atăt dră hmâo hiăp laih, hmâo ruai laih ƀing ta amăng tơlơi iâu laĭ, ƀing ta sa rơmbit kâo pioh mông iâu laĭ kơ Ơi Adai. Kơkuh kơ Ih, ơ Ơi Adai, Khua Yang ƀing gơmơi, Pô dŏ hơdip nanao hlŏng lar. Ih jing Ơi Adai lăp biă mă ƀing gơmơi kơkuh pơpŭ. Ih lăp biă mă ƀing gơmơi tui hơduah, lăp biă mă ƀing gơmơi đuaĭ tơkê kơnang in ah kơ Ih, ơ Khua Yang. Yua Ih hmâo yap ƀing gơmơi jing ană bă kơ Ih, jing ƀing tơpă klă ƀơi anăp Ih, tơdang ƀing gơmơi hmâo tŭ mă anăn Ih ngă Khua tơlơi hơdip ƀing gơmơi. Ƀing gơmơi bŏ hăng tơlơi bơni hơơč Ih prŏng prin biă mă. Ih hmâo iâu kâo wơ̆t abih bang ană bă kơ Ih amăng guah anai, hrơi anai, hmâo rai truh pơ anih sang yang Ih, kiăng rai kơkuh pơpŭ kơ Ih pô. Ơ Khua Yang hơi, amăng mông anai, kâo pơala brơi tơkrah kơ sang Ơi Adai Ih ƀơi anih sang Ơi Adai plei Breng. Kiăng dưi rơkâo kwưh đĭ kơ Ih, ơ Khua Yang. Amăng abih bang ană bă kơ Ih hmâo rơkâo đĭ kơ Ih. Amăng mông anai, blung hlâo hloh, Ih pô dŏ tơkrah wai lăng sang Ơi Adai Ih pơ anih plei Breng kơ ƀing gơmơi pô. Jing ding kơna Ih wai lăng, ơi Misen. Kơnang Ih pô pha brơi ñu mơ̆n tơlơi rơgơi, tơlơi kơhnâo mơ̆ng kơ Ih. Wơ̆t ñu thŭn tha rơma, kơnang Ih pô pha brơi ñu pran kơtang dưi mă bruă kơ Ih. Kiăng tơlơi akŏ pơjing hiam klă djơ̆ tui hơdră Ih pô kiăng. Ih djru mơ̆n ơ Khua Yang amăng anŭn tơñang mă bruă hrŏm hơbĭt, jing Ama Klei An. Ih djru ñu pô mơ̆n ơ Khua Yang, amăng abih bang tơlơi ñu pơtô pơhrăm, amăng tơlơi ñu ngă bruă, kiăng abih bang hmâo tơlơi kơhnâo mơ̆ng kơ Ih pô. Ih dŏ hrŏm hơbĭt ñu, sang anŏ ană bă kar kaĭ mơ̆n amăng abih bang tơlơi. Amăng anŭn Ih djru mơ̆n kơ abih bang amăng tơkrah sang Ơi Adai plei Breng, ăt djru bruă hrŏm hơbĭt. Laih anŭn ding kơna ơi Bơk, ơi Tuinh, ơi Lêna, nao anih gah yŏ adih. Ih thâo Ih ƀuh abih bang ơ Khua Yang, jơlan pat sĕ đĭ kơ ñu, đa jĕ ană taih. Kơnang Ih pô pha brơi kơ ñu tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi suaih pral. tơlơi khĭn ră ruai pơhaih anăn Ih kơ abih bang mơnuih jing ană Jrai ƀai, ană čư̆ čan ƀing gơmơi. Kơnang Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt hăng gơñu, ơ Khua Yang amăng abih bang. Kar kaĭ mơ̆n amăng sang Ơi Adai Ih pơ anih plei Breng anai, ăt djru bruă hrŏm hơbĭt hăng ding kơna Ih, jing kơ ƀing tha sang yang dŏ amăng sang Ơi Adai prŏng. Ih pha brơi kơ gơñu mơ̆n, sa pran jua, sa tơlơi pơmĭn, tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi suaih pral. Mă bruă kơ Ih, kiăng abih bang tơlơi mă bruă anŭn ba rai tơlơi tŭ yua, ba rai tơlơi đĭ ai, kiăng dưi krơ̆ng kơjăp sang Ơi Adai Ih amăng abih bang. Kiăng dưi hmâo tơlơi mơhiam mơyun amăng tơkrah sang Ơi Adai Ih. Yua kơ lu bruă biă mă amăng tơkrah sang Ơi Adai Ih, ơ Khua Yang. Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt mơ̆n abih bang ƀing tha sang yang amăng plei. Khua hlăk ai, neh hlăk krah, neh čơđai kar kaĭ mơ̆n. Kiăng abih bang tơlơi pơtô pơhrăm akŏ pơjing tơbiă rai mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam Ih pô. Tăp năng lu wơ̆t ană mơnuih ƀing gơmơi yua tơlơi pơtô pơhrăm, lu wơ̆t ƀing gơmơi kơnang in tơlơi rơgơi gơmơi pô. Samơ̆ kơnang tơlơi dưi mơyang Ih pô dŏ hrŏm pha brơi tơlơi rơgơi kơhnâo kơ abih bang ană bă kơ Ih. Ih hmâo dưm dăp jao bruă lĕ kơ ñu rĭm bruă anŭn, kiăng ngă pơư pơang anăn Ih pô. Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt mơ̆n tơkrah sang Ơi Adai Ih, tơlơi kiăng gah anăp lu bơni biă mă ơ Khua Yang, bơni kơ ñu rơgong sang jơnum kơkuh pơpŭ Ih amăng anih plei Breng. Pơ anăp anai či hmâo tơlơi pơmĭn hơdră kiăng dưi pơkra glaĭ amăng abih bang bruă anŭn. Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt tơkrah sang Ơi Adai Ih ơ Khua Yang. Kâo pơmĭn kơ bruă anŭn kiăng dưi pơkra glaĭ dưi hiam. Amăng mơ̆ng anai dơ̆ng mơ̆n Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt amăng tơkrah sang Ơi Adai Ih pơ anih anai. Abih bang ƀing ană bă Ih, yăm mơguah anai hmâo rơkâo wơh đĭ kơ Ih. Blung hlâo hloh ơ Khua Yang jing kơ Ama H'Miên hmâo tơlơi ruă. Blung hlâo rơkâo tơlơi khăp pap Ih pô, pap brơi ñu pô, pap brơi sang anŏ ñu. Kiăng abih bang tơlơi ruă anŭn ơ Khua Yang, tơdang tơlơi lông lăng kiăng hmâo tơlơi gir eng. Čang mơ̆ng tơlơi khăp pap Ih pô ơ Khua Yang pap brơi, kiăng pơhlao brơi, suaih brơi tơlơi ruă ñu kar kaĭ mơ̆n. Ih djru mơ̆n ơ Khua Yang, jing kơ Dăm Yơn hmâo tơlơi ruă hlăk dŏ đih sang ia jrao. Pơiă laih anŭn amăng drơi jăn ñu lu tơlơi ruă. Kơnang tơlơi dưi mơyang Ih pô ơ Khua Yang. Ih djru, Ih juh alum, Ih wai lăng, Ih pha brơi tơlơi rơnŭk rơnua brơi kơ Dăm Yơn kar kaĭ mơ̆n kiăng hmâo tañ, hmâo tơlơi suaih pral mơ̆ng Ih pô pha brơi. Kơnang Ih pô djru ñu, sang anŏ kar kaĭ mơ̆n, amĭ ama kar kaĭ mơ̆n. Jên kăk prăk su, kơƀah amăng tơlơi đih sang ia jrao, ƀu mơñum ôh ơ Khua Yang. Ih pô djru amăng tơlơi djŏp tum kiăng kơ bruă anŭn. Ih djru mơ̆n ơ Khua Yang, bruă čĭ čăm hloh. Ră anai ơ Khua Yang, jing kơ ƀing nai čơđai či hmâo tơlơi pơhrăm amăng lơ 5 blan 9 gah anăp anai. Amăng anih sang Ơi Adai klôm mơ̆ng tŏng hŏ dih ñu hmâo rai truh pơ anih sang Ơi Adai plei Breng kiăng dưi pơtô pơhrăm kơ abih bang ƀing nai čơđai amăng tơkrah kwar Gia Lai kar kaĭ mơ̆n. Ih djru kơ ñu lan pat se đĭ kơ abih bang truh pơ anih anai. Laih anŭn tơlơi akŏ pơjing, tơlơi pơhrăm anŭn kiăng hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, hmâo tơlơi hơđơ̆ng, hmâo tơlơi mơyŭn hiam mơ̆ng kơ Ih. Ih djru mơ̆n abih bang rĭm anih, rĭm anŏk, abih bang ƀing nai čơđai hmâo tơlơi prăp met kiăng dưi rai truh pơ anih anai kar kaĭ mơ̆n ơ Khua Yang. Bơni Ih prŏng prin biă mă ơ Khua Yang amăng guah anai. Wơ̆t abih bang rĭm čô ƀing gơmơi, đơđa ƀu pơdah đĭ ôh, đơđa dŏ ană bă Ih hmâo tơlơi ruă dŏ đih ƀơi sang ia jrao, đơđa ruă dŏ đih ƀơi sang ñu pô, ñu ƀu pơdah đĭ ôh. Rơkâo tơlơi khăp pap Ih pô, Ih đing ña Ih, laih anŭn Ih lăng trŭn, Ih juh alum, Ih dưi pap brơi, Ih dưi čuă ngui amăng rĭm boh sang kar kaĭ mơ̆n ơ Khua Yang. Mông anai kâo bơni hơơč Ih, kâo jao pơyơr abih bang tơlơi rơkâo buh anai ƀơi tơngan mơyang Ih pô. Čang rơmang Ih pô dưi laĭ glaĭ djơ̆ tui hơdră Ih pô kiăng. Kâo bơni hơơč Ih mông anai, iâu laĭ Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tŏ tui hơdră mông anai, hlơm ta hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, tŏ sa tơlơi adoh mơ̆ng ƀing tha hrăl. Pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč Ơi Adai amăng mrô adoh 156, Kyâo Bơrkal Sô. Anŭn jing kyâo bơrkal Khua Yang Yêsu Krist, Ană Ơi Adai. Hmâo djai ƀơi anŭn, mơ̆ng anŭn truh pơ ră anai pĕh kơ 2000 thŭn laih. Ƀing ta bơni Ơi Adai. Kyâo bơrkal anŭn ñu dŏ phrâo yom nanao kơ hlơi pô đaŏ kơ ñu. Rơkâo sang Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng ta jum boh pơhiăp Ơi Adai. Kâo jao ding kơna Ơi Adai yua boh pơhiăp. Ƀing ta tơdơ̆ng hmư̆ kâo đŏk amăng hră Pơrơđah črăn 20, jơlan 11, laih anŭn truh pơ jơlan 15. Hră Pơrơđah črăn 20, jơlan 11 truh 15, ñu mơ̆ čih tui anai. Tơlơi phat kơđi nao tuč. Giŏng kơ tơlơi kâo ƀuh sa boh grê pơtao kô̆ prŏng, laih anŭn pô dŏ ber ƀơi anŭn, lŏn tơnah laih anŭn adai đuaĭ thĕng mơ̆ng anăp ƀô̆ mơta ñu. Laih anŭn ƀu hmâo dơ̆ng tah anih kơ ƀing gơñu. Kâo ƀuh ƀing djai, ƀing prŏng, wơ̆t ƀing anet, leng kơ dŏ ƀơi grê pơtao, laih anŭn lu asăp hră hmâo pŏk hĭ. Mơ̆n. Laih anŭn arăng phat kơđi ƀing djai tui hăng bruă ƀing gơñu hmâo ngă laih, kar hăng hmâo čih amăng khul asăp hră anŭn. Ia rơsĭ ba glaĭ ƀing djai dŏ amăng ñu. Tơlơi djai laih anŭn plơi ƀing djai ba glaĭ ƀing djai hmâo dŏ laih amăng ƀing gơñu. Laih anŭn rĭm mơnuih tŭ tơlơi phat kơđi tui hăng bruă ƀing gơñu hmâo ngă laih. Laih anŭn Ơi Adai glăm hĭ tơlơi djai laih anŭn plơi kơ ƀing djai amăng dơnao apui. Dơnao apui anŭn jing tơlơi djai tal dua. Hlơi pô anăn ñu ƀu hmâo čih ôh amăng asăp hră tơlơi hơdip, Ơi Adai glăm hĭ ñu amăng dơnao apui. Ƀing ta đŏk črăn phŭn hmâo dua wơ̆t. Kâo thâo krăn ƀing dŏ gah rŏng đơi ƀuh bĕ. Anai ñu taih ƀu ƀuh ôh, samơ̆ ƀing ta lăng amăng phai anai. Ta đŏk hrŏm hơbĭt, sa, dua. Samơ̆ bơ kơ ƀing lil, ƀing ƀu đaŏ, ƀing grĭ grañ, ƀing pơdjai mơnuih, ƀing rih răm, ƀing pơjâo, ƀing kơkuh kơ rup trah, laih anŭn abih bang ƀing hiăp ƀlŏr. Anih pioh brơi kơ ƀing gơñu jing dơnao apui, boh pơtâo sum dŏ jă nanao. Anŭn jing tơlơi djai tal dua. Sa pơdơ̆ng. Samơ̆ bơ kơ ƀing lil, ƀing ƀu đaŏ, ƀing grĭ grañ, ƀing pơdjai mơnuih, ƀing rih răm, ƀing pơjâo, ƀing kơkuh kơ rup trah, laih anŭn abih bang ƀing hiăp ƀlŏr. Anih pioh brơi kơ ƀing gơñu jing dơnao apui, boh pơtâo sum dŏ jă nanao. Anŭn jing tơlơi djai tal dua. Hră Pơrơđah črăn 21 lăn 8, ƀing ta pioh mơ̆ng ih laĭ. Haleluya, gơmơi bơni Ih Khua Yang. Tơlơi khăp Ih. Gơmơi ƀu anăm jŭ yap ôh. Nanao hlŏng lar. Tơlơi khăp Ih ƀu thâo abih, ƀu thâo pơdơi, ƀu thâo hrăp, ƀu thâo gah, ƀu thâo rơngiă ôh. Tơlơi khăp nanao hlŏng lar kơ abih bang mơnuih mơnam. Tơlơi khăp Ih anŭn, Ih pơkiaŏ trŭn Yêsu trŭn pơ tơnah anai. Jing sa čô mơnuih, jao ñu pô jing mơnơ̆ng ngă yang. Song mă pơklaih ƀing gơmơi mơ̆ng yang sat, mơ̆ng hlŭn tơlơi soh. Ih pơjing gơmơi amăng drah Yêsu anŭn jing hĭ ană plơi pla Ih. Gơmơi hmâo tơlơi mơyŭn hiam biă mă. Samơ̆ rơngot mơ̆n hmâo lu ană Jrai ƀai gơmơi, wơ̆t ƀing Yuan mơ̆n. Lu wơ̆t lŏn tơnah anai ka hmâo tơlơi đaŏ ôh. Yua kơ yang sat jơgăn khă hĭ, ngă bum hĭ mơta, bum hĭ tơlơi mĭn, ƀu thâo ƀuh Ih dơ̆ng tah. Samơ̆ ơ Khua Yang nanao ƀing gơmơi pơtô blang pơhrăm kiăng kơ ƀing gơñu dưi hmư̆ pơhiăp Ih. Ƀơi mông anai ơ Khua Yang ƀing gơmơi dŏ amăng sang jơnum, rĭm boh plơi, rĭm boh čar, rĭm anih, pha phara, gơmơi kiăng hrăm hrŏm hơbĭt pơhiăp Ih, gơmơi hmâo đŏk laih. Ơ Khua Yang, kâo Ih pap kâo đa, kâo jing mơnŭk, ƀu thâo pơtô, thâo blang, thâo pơhrăm ôh. Samơ̆ kơnang kơ tơlơi pap Ih pha brơi yom hiam Ih pô nai pơtô. Blung hlâo pơtô kơ kâo bĕ. Laih pơtô brơi blang rĭm čô gơmơi kiăng hrăm hơbĭt ră anai. Mơ̆ng bơni Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơpĕr. Blung hlâo kơkuh kơ Ơi Adai. Ơi Adai khăp ƀing ta, Ơi Adai pap ƀing ta, Ơi Adai wai lăng ƀing ta. Hmâo pha brơi ƀing ta tơlơi mơyun hiam. Kơkuh kơ abih bang ƀing ding kơna Ơi Adai. Kơkuh kơ abih bang ƀing djă bruă, hăng abih bang djuai đaŏ. Ƀơi hrơi mơguah anai jing hmâo tơlơi mơyun ƀing ta hmâo hơdip laih hmâo 31 hrơi. Găn laih amăng blan 8. Dơ̆ng nao blan 9. Anai jing hrơi kơm tal sa. Jing mă hrơi kơm ƀing ta či mŭt pơjơnum hrŏm hơbĭt pơ anih anai. Rơkâo tơlơi mơyun hiam Ơi Adai pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ rĭm čô ƀing ta dưi hmư̆ pơhiăp Ơi Adai hrơi anai. Tơdah ƀing ta đuaĭ hyu, nao pă rơjăk ƀing ta hmâo hră. Rơkâo kơ ƀing gih rai tŭm drŭm hơbĭt. Pơ sang anŏ gơmơi hmâo ngă tơlơi ƀơ̆ng huă dŏ kơ bơnai. Anai ƀing ta čang rơmang biă mă yơh. Prăp pre sum ao hiam, kiăng kơ nao anih pô dŏ kơ bơnai ƀơ̆ng huă. Čơman hiam klă djơ̆ bĕ. Tơdah arăng jak ƀing ta nao hmâo tơlơi ƀơ̆ng huă prŏng, ƀing ta čang rơmang či hmâo ƀơ̆ng huă hiam djơ̆ bĕ. Hrơi anai ƀing ta hmâo tơlơi rai pơ sang jơnum anai phŭn ta rai ngă hơget. Djơ̆ ƀing ta nao sem, nao ĕp, nao lăng đôč ôh, samơ̆ rai kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Pơyơr đĭ tơlơi ư ang Ơi Adai. Mŭt nao sang jơnum. Abih bang ƀing ta nao ƀơi anăp Ơi Adai. Kiăng kơkuh pơpŭ, kiăng adoh bơni, kiăng ur dreo, kiăng pơyơr pran jua tơlơi mĭn bơngăt ƀing ta. Mă bruă Ơi Adai hăng dram gơnam prăk kăk ƀing ta hơbĭt. Amăng mông anŭn mơ̆n ƀing ta pioh mông iâu laĭ. Amăng mông anŭn mơ̆n ƀing ta kiăng hrăm boh hiăp Ơi Adai. Mông anai ƀing ta pơdơi hĭ tơlơi adoh. Ta hmư̆ pơhiăp Ơi Adai. Akŏ ñu tơlơi hrăm anai, dơnao apui. Gah pơ Lu ƀing pơtao đưm dih, ƀing Yêrêmi nao pơtô pơtă pran kơ ñu, khăp kơ ñu, laĭ pơthâo kơ ñu. Samơ̆ ñu ƀu tui gưt ôh, tŭ mă tơlơi răm rai. Ƀing ta kar kaĭ mơ̆n, hră pơhiăp đŏk laih, ƀing ta lăng jing đôč đač. Lăng ia pai yom hloh, lăng wăn ƀai yom hloh, lăng gơyut gơyâo yom hloh, răng mă bĕ. Đừng có đùa giỡn với địa ngục. War apui. Ñu ƀu thâo pap brơi ôh, war apui ƀu thâo pap brơi ôh. Yua anŭn ƀing ta răng. Nao apui hmâo jăk, ƀing hmâo leng tơ. Tơlơi anai arăng ƀing ƀu đaŏ ôh. Čih glaĭ. Pô Liên Xô dih thŭn hơget, kâo wơr bĭt laih. Ñu khoe amăng tơnah anai 12.000 cây số. Hlăm ñu 12.000 cây số, kơ kâo wơr bĭt laih mơ̆n. Khăng đom, đom hơget anai, ƀing ñu suă đĭ. Hmâo yang sat čŏk kơ anŭn tơbiă pơr đĭ. Giŏng anŭn hmư̆ jua ur krao amăng gŭ lŏn dih. Čŏk hia kơ tơlơi apui kơdir ƀơ̆ng ñu. Arăng mă măi thu ñu. Yua kơ Liên Xô lĕ cộng sản ñu ƀu phổ biến ôh, ñu pơdŏp rơklep. Samơ̆ ră anai arăng pơdah abih. Thu abih, rơbâo rơbâo klăk tơlơi mơnuih ur dŏ amăng tơnah apui. Ih lĕ anih anŭn anih tal klâo ñu lĕ ngã ba, yua châu Âu, châu Á. Anih bơngăt mơnuih dŏ amăng dih. Ta ƀu thâo ôh ñu anŭn hiư̆m pă, tui hăng amăng ñu čih brơi hmâo tơlơi anŭn. Abih bang ƀing djai hlâo đưm mơ̆ng Nôê, mơ̆ng Adam Êwa anŭn, nao pơ anih anŭn. Tŏ tui truh pơ anai. Hră Pơdah mơ̆n črăn 20, lăn 5, lăn 6. Brơi ƀing ta hmư̆ đŏk hră pơhiăp anai. Anăm rai jing đôč đač ôh, rơngiă mông đôč. Tơdah ƀu kiăng hmư̆ ôh kơ đŏk hră pơhiăp anai. Hiam hloh lui rai. Rai mơ̆ ƀu kiăng hmư̆ ôh pơhiăp đŏk anai jing đôč đač. Arăng kŏ pơjing mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ta ƀu huă ôh jing tơlơi ta đôč đač. Kiăng hmư̆ tơlơi pơtô đŏk hră pơhiăp ƀu kiăng hmư̆ ôh jing đôč đač. Tơnao apui pioh brơi kơ hlơi pô ƀu kiăng tơ hmư̆ pơhiăp Ơi Adai. Hră Pơdah, črăn 20, lăn 5 truh pơ lăn 6. Ñu hmâo čih anai. Ƀing mơnuih djai dŏ glaĭ. Ƀing mơnuih djai dŏ glaĭ, ƀu hơdip glaĭ ôh tơl 1000 thŭn anŭn abih laih, abih hĭ. Anai jing tơlơi hơdip glaĭ tal sa. Mơyun hiam yơh, laih anŭn rơgoh hiam yơh kơ ƀing dưi tŭ mă hrŏm hơbĭt hăng tơlơi hơdip glaĭ tal blung hlâo. Tơlơi djai tal dua ƀu hmâo tơlơi dưi hăng ƀing gơñu ôh. Samơ̆ ƀing gơñu či jing ƀing khua ngă yang kơ Ơi Adai, laih anŭn kơ Krist. Laih anŭn gơñu či wai lăng hrŏm hơbĭt hăng Krist amăng 1000 thŭn. Mơyun hiam, mơyun hiam kơ hlơi pô ñu djai laih hơdip glaĭ tal blung hlâo. Hrơi Yêsu trŭn rai gah adih anai, ƀing djai laih amăng Krist hơdip glaĭ blung hlâo, ñu anŭn mơyun hiam biă mă, ƀu nao amăng war apui ôh. Samơ̆ kơ ƀing ka đaŏ Ơi Adai, ƀu kiăng đaŏ, ƀing lui wir, ƀing đaŏ pơkŏn, ƀu djơ̆ tui Ơi Adai kiăng, djai laih, ƀu hơdip glaĭ ôh. Dŏ hơnơ̆ng ƀơi plei atâo djai. Anih Ơi Adai dŏ kuan phat kơđi ñu. Bơ kơ ƀing đaŏ sĭt hmâo tơlơi djai hơdip glaĭ laih blung hlâo. Laih anŭn ƀing ka djai ôh, samơ̆ hmâo tơlơi pơplih drơi jăn phrâo nao pơ khul hiăng Yêsu adih. Giŏng 7 thŭn laih. Lŏn tơnah anai pơblah wang giŏng 7 thŭn laih. Yêsu hăng ƀing đaŏ djai laih, ƀing đaŏ ka djai ôh. Hmâo drơi jăn glaĭ plơ̆ng dơ̆ng, trŭn tơnah anai, dŏ tơnah anai 1000 thŭn. Ƀing anŭn jing ƀing khua ngă yang. Mă bruă Ơi Adai jao pha brơi ta lăng, git gai wai lăng, plei lu plei ƀiă. Lŏn tơnah anai. Yun yam, biă mă yơh kơ hlơi pô hơdip glaĭ tal blung. Pap ñai đơi yơh kơ hlơi pô Yêsu trŭn rai tal blung ñu ƀu hmâo hơdip glaĭ ôh. Abih bang ƀing ta dŏ tơnah anai 1000 thŭn. Amăng lŏn tơnah anai 1000 thŭn, giŏng 1000 thŭn laih. Yêsu brơi ƀing djai laih mơ̆ng đưm dih, ka đaŏ Ơi Adai ôh, ƀu đaŏ Ơi Adai ôh. Đaŏ lui wir, ƀing đaŏ pơkŏn, ƀu đaŏ ƀu hmâo djơ̆ hơdră Ơi Adai ôh. Ñu anŭn či hơdip glaĭ dơ̆ng mơ̆n, hmâo glaĭ drơi jăn djơ̆ hơta mơ̆n. Samơ̆ Ơi Adai či phat kơđi tui hăng bruă ñu ngă. Giŏng anŭn Ơi Adai glŏm ñu amăng anih plei atâo djai, anih war apui. Ơ abih bang. Răng mă bĕ, prăk hŏ ih hmâo, či ba ih war apui. Mah, răng mă bĕ, či ba nao ih mah tơnap tap. Hiam hloh ih ƀiă prăk, ih nao plei hiam, hŏng ih hmâo prăk lu, ih nao war apui. Yua kơ prăk kăk mơ̆ng ƀing ta nao war apui. Yua kơ glai tơnah ƀing nao war apui. Yua kơ rơkơi hiam, yua kơ bơnai rŏ ƀing ta nao war apui. Yua kơ bruă mă mơ̆ng lŏn tơnah anai. Kiăng ngă khua ngă prŏng. Răng mă bĕ. Ih nao war apui. Ơi Adai phat kơđi tơ bruă mă ih. Ƀu djơ̆ kâo laĭ mơ̆ ôh, hră kâo đŏk laih. Nao apui ƀôdah war apui anŭn. Ƀu djơ̆ hrup hăng apui ta ră anai ôh. Apui ta ră anai, ta mă djuh, ta tŏ ñu, ta čuh ñu, ñu khang, ñu iă, ñu hlơr. Abih djuh laih ñu thăm ñu. Apui ta anai, ta mă ia jâo, mă ia sang, ta čuh ñu. Abih ia jâo, abih ia sang, ñu abih yơh. Samơ̆ apui, apui mơ̆ng Ơi Adai, apui yang. Ƀu thâo thăm ôh. Apui anŭn dŏ jă nanao đôč. Apui dir biă đĭ mơ̆ng ia rơsĭ. Apui dir biă mơ̆ng čư̆. Ñu kơtang, ñu blŏk. Kơnh ñu dŏ thăm. Ñu jing hĭ boh pơtâo. Ia nueng anai, apui dir mơ̆n. Čư̆ grông anŭn, apui dir mơ̆n. Ih nao pơ Bruk, kâo nao ƀuh pơ. Pur, pur, pur. Ia nueng anŭn dŏ hmâo rĕč. Ih mă ñu anŭn. Ñu rơpih đôč. Ñu hmâo amăng pur djhôl đôč. Ñu ƀu krao hrup boh pơtâo. Hrup boh pơtâo mơ̆n samơ̆ djhôl đôč. Hmâo lu apui dir. Đưm dih, anai ñu thăm laih. Samơ̆ apui mơ̆ng yang. Ƀu thâo hrŏ, ƀu thâo abih dŏ thăm ôh. Apui mơ̆ng lŏn tơnah anai. Ih lĕ nao, ih glŏm ih amăng apui anŭn, apui ƀơ̆ng ih. Klĭ ih anai lĕ goh, klang ih anai khiă goh. Drơi jăn ih rơngiă jing pur. Apui yang ƀu hmâo ƀơ̆ng hrup hăng apui lŏn tơnah anai ôh. Apui yang dưi čuh. Drơi jăn ƀing ta krô jing kar phui. Phui plei Sôđôm Gômôrơ mơ̆ng Ơi Adai brơi čuh plei Sôđôm Gômôrơ jing pur abih. Phui mơ̆ng Yang brơi ƀing ta čuh drơi jăn bơngăt ƀing ta ƀu thâo lik, ƀu thâo khiă ôh. Drơi jăn mơyang, bơngăt mơyang, phui mơ̆ng lŏn tơnah anai čuh ƀu lik ôh. Sêdrak, Mêsak, Abêdnêgô, klâo čô anai. Arăng glŏm ñu amăng phui lŏn tơnah čuh. Hmâo Yang dŏ hrŏm hơbĭt, phui lŏn tơnah ƀu ƀơ̆ng ôh. Phui pơtao Nebukadnezar čuh juh wơ̆t kơtang hloh, hil kơ Sêdrak, Mêsak, Abêdnêgô ƀu kơkuh pơpŭ kơ rup trah ñu. Glŏm wơ̆t phui. Samơ̆ phui ƀu ƀơ̆ng ôh. Yua kơ mơnuih yang, phui mơnuih. Samơ̆ anai phui yang, phui yang. Čuh mơnuih ƀing ta. Dưi brơi ƀing ta lŏn tơnah anai dưi răm rai. Samơ̆ bơngăt mơyang ƀu thâo čuh ôh. Drơi jăn ta dưi čuh lik krô jing pur, samơ̆ drơi jăn mơyang, bơngăt mơyang, phui mơyang ƀu dưi čuh ôh. Phui lŏn tơnah ƀu dưi pơrai ôh. Ih dŏ amăng war apui anŭn, ƀu hmâo huă asơi ôh. Ƀu hmâo mơñum ia ôh. Ƀu thâo pĭt ôh. Bơngăt kơ ƀing đaŏ kơ Ơi Adai, nŏp nao hiam, ƀu hmâo huă asơi, ƀu hmâo ñăm ƀơ̆ng, ƀu hmâo pĭt ôh. Hơ̆k mơak nanao, ƀing dŏ amăng dơnao apui kar kaĭ mơ̆n, ƀu hmâo ƀơ̆ng huă, ƀu tơua ôh, ƀu pĭt ôh, dŏ hơdip nanao. Tơl kơ ƀing 1000 thŭn ƀing ka đaŏ djai hơdip glaĭ. Ăt dŏ hơdip hrup hăng ƀing bơngăt kơ ƀing đaŏ mơ̆n. Ƀu thâo djai ôh. Luk črăn 16 lăn 22 lăn 31. Sa čô pơdrŏng biă mă ƀơ̆ng huă jơnap. Hơ̆k mơak biă mă. Sa čô ƀun rin Lazar, drơi jăn mơrih mrŏk, rơkâo kơ yơh ƀơ̆ng ru asơi pô pơdrŏng mlŭk anai. Ñu ƀu pha mơ̆n. Samơ̆ pô ƀun rin anai ruă duăm laih ñu djai. Bơngăt ñu nao pơ Ơi Adai Abraham. Samơ̆ tơdơi kơ anŭn pô pơdrŏng anai ƀơ̆ng jơnap hiam klă samơ̆ ăt djai mơ̆n. Bơngăt ñu ăt nao pơ anih Ơi Adai pioh brơi ñu kơ ƀing djai ƀu hmâo tơlơi đaŏ. Lazar dŏ amăng anih pơ gah kơdih. Mơ̆ ataih, ƀuh nao pô pơdrŏng anai. Ñu laĭ: Ơ ama Abraham, ih dŏ amăng lŏn tơnah anai ka ƀuh Abraham ôh, ih djai ih thâo Abraham. Sa čô Hàn Quốc djai. Djơ̆ djai ôh, pơplih drơi jăn ñu, ñu nao. Thâo Môis, thâo Abraham, Ơi Adai brơi ta rơgơi thâo abih. Anai ñu nao: Ơ Abraham, ama kâo hơi, ih pap kơ kâo đa, kâo tơnap tap đơi. Ih laĭ pơ Lazar ñrŭ tơngan ñu ƀơi ia, rai djoh ƀơi jơlah kâo kiăng ơ ƀiă kâo anai tơnap tap biă mă. Abraham laĭ: Ơ nô ah, ŏng dŏ lŏn tơnah anai jơnap ƀơ̆ng huă pơdrŏng sah rơbeh bai. Ŏng ƀu thâo djru ƀing mơnuih tơnap tap. Ŏng đaih laih. Ŏng mơak laih, ră anai ŏng tơnap tap. Samơ̆ Lazar anai, Lazar anai ñu tơnap tap, ră anai ñu mă tŭ tơlơi mơyun hiam. Yuan ñu ý thức. Djai laih samơ̆ thâo hơdơr. Thâo abih bang. Ñu laĭ: Ơ Abraham, brơi kơ Lazar nao pơ ayŏng adơi kâo ƀơi lŏn tơnah anai rơma čô. Nao laĭ pơthâo ñu, anăm brơi kơ ñu ngă tơlơi soh tah kơhmal bĕ, huĭ ñu rai hrup hăng kâo anai. Abraham laĭ: Hmâo laih Y-Môis pơtô blang hăng ƀing pơhlao. Ƀu ôh ñu laĭ. Gơ̆m Lasar nao ră pơthâo ñu djai hơdip glaĭ anai sĭt ñu či đaŏ yơh. Ñu laĭ tơdah ñu ƀu đaŏ ôh, ƀu gưt ôh kơ Môis hăng pô laĭ hlâo, tơdah pô djai hơdip glaĭ, nao ră ñu kŏn đaŏ lơi. Mông anŭn rơgao mông laih. Pô djai kiăng klaih kơ pô hơdip ƀu hmâo tah. Ƀing Công giáo nao iâu laĭ brơi pơsat kơ ƀing djai kiăng mă klaih. Không bao giờ có đâu. Ƀu hmâo tah. Ƀu thâo dơ̆ng tah. Hlak dŏ hơdip anŭn, ih dưi djru ñu, ñu djai laih ƀu thâo dơ̆ng tah. Ƀing djai hơdip ƀu hmâo tơlơi thâo djru rai tah. Pap ñai yơh tơlơi đaŏ ƀu hluh. Ƀing ta răng mơ̆ bĕ. Ƀing đaŏ ta lu mơnuih nao hia pơ pơsat hloh kơ hia ñu dŏ hơdip. Kâo ƀuh nao pơsat rĭm dơr kâo ƀuh čai C2 hmâo mơ̆n. Čai Pepsi hmâo mơ̆n. Anai, ñu glĕ mơñum ah. Ƀing ngă pơsat ngă bŭng, ƀing anŭn kơkuh rup yang. Ih huĭ ñu ăt yơh mơ̆n. Djơ̆ ƀu brơi păn bŭk ñu djă pơ ñu đaŏ lĕ. Kâo hrâo rai pơ Breng anai. Hmâo ƀing mơnuih djai. Nao ƀĕ 11 păn bŭk. Brơi kơ pô djai anŭn. Tơl jĕk amăng ƀơ̆ng anŭn bŏ blai anŭn. Ƀing anŭn ƀlŏr rơč lĕ khăp hia ƀlŏr rơč. Hlak ñu ruă ih brơi anŭn păn bŭk wơ̆t ñu sŏp ñu đaŏ wơ̆t. Ñu djai lĕ păn bŭk ngă hơget dơ̆ng. Ih ngă pơsat ñu, ngă brơi bŭng ñu huĭ ăt ñu mơ̆n. Ih kơkuh rup yang. Ih ƀu kơkuh Ơi Adai, kơkuh kơ pô djai anai. Ih răng mơ̆ bĕ, bruă ih ngă anŭn. Tĕč hĭ pô pơkŏn ngă plơi ih đaŏ dŏ nao. Amĭ ta, ama ta djai nao plơi hiam. Bơni ih Ơi Adai ñu nao plơi hiam. Ih hia ƀơi ƀơ̆ng hia ngă hơget, djai pơsat ngă hơget. Anai yơh boh hiăp Ơi Adai laĭ. Ƀing djai. Yuan ñu chết là hết, không có đâu. Djai rơngiă ƀu hmâo. Hrup hăng ta dŏ drơi jăn anŭn. Ăt dŏ hơdơr, vẫn chết rồi sau cái chết vẫn ý thức được khổ nạn, sung sướng. Kâo ñu răm Yuan ƀiă kơ hmâo hmâo ƀing ayŏng adơi Yuan rai rai. Ta mĭn djai goh hmâo ôh, djai dŏ hmâo hơdơr đôč. Ih čang tơlơi amĭ, ih čang tơlơi ama, čang rơkơi, čang kơ bơnai ih, čang ană bă ih ƀu thâo djru tah. Sa čô anai phim đôč, ñu či ngă či hrup. Sa čô anai dua rơkơi bơnai ñu hạnh phúc biă mă. Hmâo sa hrơi xe tŭl djai rơkơi ñu. Rơkơi ñu djai arăng nao mŭ ôh weh. Samơ̆ bơngăt ñu dŏ hơdip đôč. Nao wai bơnai ñu. Wai bơnai ñu. Arăng nao ngă sat kơ bơnai ñu nao dŏng mơ̆n, nao djru mơ̆n, samơ̆ viễn iâu vô ích. Ñu atâo laih ñu. Dŏ jum dar bơnai ñu, arăng xe tŏng tŭl bơnai ñu, ñu ngă pă mơ̆ kiăng mă klaih bơnai ñu. Samơ̆ ƀu thâo dơ̆ng tah. Mơnuih hơdip djru bơngăt ƀu thâo, bơngăt djru mơnuih hơdip ƀu thâo. Ră anai ta kiăng djru, djru bĕ ră anai. Tal dua ta hrăm. Ƀing hlơi nao dŏ amăng dơnao apui. Ai là những người đi vào địa ngục? Ta hrăm tơlơi thứ nhất là giải thích địa ngục như thế nào. Chúng ta đã học xong. Bữa nay tiếp tục phần 2. Những ai đi vào địa ngục? Ƀing hlơi nao pơ war apui? Mathiơ črăn 23, lan 9 truh pơ lan 33. Kâo đŏk hră Ơi Lŏng Ơi Sang Blang. Mathiơ đoạn 23, câu 29 truh pơ 33. Ñu hmâo čih tui anai. Răm mơ̆n yơh kơ ƀing nai pơtô hăng ƀing Pharisi, ƀing blŏm ƀlŏr, yua kơ ƀing gih man glaĭ pơsat ƀing pô laĭ hlâo, rơmet glaĭ pơsat ƀing kơ mơnuih tơpă sĭt. Laih anŭn ƀing gih laĭ: Tơdah gơmơi hơdip ha rơnŭk hăng ƀing ơi yă đưm, ƀing gơmơi ƀu či mŭt hăng gơñu amăng bruă koh pơdjai ƀing pô laĭ hlâo ôh. Anŭn yơh ƀing gih pơsĭt kơ gih pô jing ƀing ană tơčô ƀing mơnuih hmâo pơdjai ƀing pô laĭ hlâo. Nao ngă pơgiŏng hĭ bruă ƀing ơi yă gih hmâo čơdơ̆ng mơ̆ng đưm hlâo. Ơ ƀing ala, ƀing kơnung djuai ala tơpơ̆ng, hiư̆m ƀing gih dưi klaih mơ̆ng tơlơi Ơi Adai phak amăng apui kơdir? Ƀing hlơi nao pơ war apui? Đưm dih rơnŭk Yêsu anŭn, hlâo kơ Yêsu. Bruă Ơi Adai, ƀing ngă bruă Ơi Adai, ƀing khua ngă yang, ƀing nai pơtô, pơtô tơlơi juăt. Yuan yơh giáo sư dạy luật pháp của Đức Chúa Trời. Và thầy tế lễ là người phục vụ trong nhà thờ, đền thờ của Đức Chúa Trời tại dân Do Thái. Chính những người này vào địa ngục trước, địa ngục trước. Vì sao vậy? Vì chính những người xưa tiên tri lấy lời của Đức Chúa Trời phán dạy cho muôn dân để ăn năn tội lỗi, từ bỏ thờ cúng ma quỷ và thờ cúng khác vân vân, hay thờ Đức Chúa Trời. Họ không nghe mà lấy đá ném giết những tiên tri, những thầy dạy cho tất cả giáo dân trước đây. Những người đó là vào địa ngục. Mà chính thời Chúa Giêsu, mà những người Pha-ri-si, Sa-đu-sê và thầy tế lễ là giết Chúa Giêsu. Những người đó là vào địa ngục đầu tiên. Ƀing pô laĭ hlâo đưm dih pơtô blang ƀuah pơkra, laĭ pơthâo kơ ƀing pơtao, laĭ brơi ană plơi pla, kơ tơlơi ƀing ñu kơkuh kơ rup yang, jing sa tơlơi soh sat Ơi Adai hil biă mă. Ƀing ñu ƀu ư ôh, mă pơtao glŏm lui hĭ ƀing pô laĭ hlâo djai. Ƀing Pharisi, ƀing nai pơtô tơlơi juăt răk rơnŭk Yêsu rơkơi mơ̆n. Ƀing ñu yơh jing hil reh kơ Yêsu pơtô boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ñu ngă hiư̆m pă? Ñu nao pơ pơsat ƀing pô laĭ hlâo đưm dih. Ñu laĭ, tơdah gơmơi dŏ hơdip hăm krah rơnŭk anŭn, gơmơi ƀu hlao tui ñu pơdjai ƀing ñu ôh, ră anai gơmơi man glaĭ pơsat ñu, pơsat yang dơr hăng boh pơtâo đôč, ñu ngă hăng samăng. Yang dơr ñu hăng čuah đôč, ñu ngă glaĭ hăng đá granit. Yua kơ ñu hối hận glaĭ kơ ơi yă đưm pơdjai ƀing pô laĭ hlâo. Ñu tơdah gơmơi hơdip hrup rơnŭk anŭn gơmơi ƀu pơdjai ôh ƀing anai, ƀu pơsă pran jua ôh. Samơ̆ ƀing ñu anai Yêsu laĭ ƀing gih yơh nao war apui, ƀing gih să pran jua hăng ƀing anŭn đưm dih. Hlơi nao war apui ră anai? Hãy coi chừng nhé. Mục sư, truyền đạo, truyền đạo tập sự, truyền đạo tình nguyện và truyền đạo sinh viên và tất cả những người phục vụ Chúa và hầu việc Chúa không vâng lời Đức Chúa Trời là đầu tiên vào trong địa ngục. Hră pơhiăp laĭ, gih pơtô arăng kiăng arăng đaŏ, arăng mă pô ƀing gih, ƀu gih pơklaih ôh. Hmâo lu ƀing mục sư pơ čar Mi dih. Mục sư này dễ lắm. Hồi xưa là mục sư, chúng tôi là mục sư học quy định là 4 năm. Bây giờ học thì 1 tuần thôi trở thành mục sư rồi. Các giáo phái khác, ngoài Hội Thánh Tin Lành Việt Nam là dễ nhanh mục sư lắm. Học 1 tuần, học 1 tháng là trở thành mục sư luôn. Mục sư chúng ta gọi là lớn lắm, nhưng mà mục sư đối với nước ngoài là đi làm chứng đạo thôi. Không có gì hết. Đi truyền giảng, đi thôi. Mang danh mục sư để hợp pháp thôi. Nhiều người mục sư không được vào thiên đàng đâu. Hãy coi chừng. Ƀing tha sang yang. Ƀing bruă pul đah kơmơi đah rơkơi hăng ai krah čơđai. Ƀing anŭn či nao war apui lu hloh, tơdah ƀing ta ƀu hmâo tah hrăm laih hlâo dih. Tơlơi đaŏ ƀu hmâo bruă ngă, tơlơi đaŏ djai. Tơlơi đaŏ ƀu hmâo bruă ngă, tơlơi đaŏ anŭn jing đôč đač. Đức tin không có việc làm, đức tin chết. Hră Rôm hăng hră Yakơ hrup hăng mâu thuẫn yơh anai. Ƀu mâu thuẫn ôh. Hră Rôm lĕ kiăng blang brơi ƀing ta mơnuih lŏn tơnah anai anăm kơnang kơ tơlơi bruă ih ngă yơh Đức Giáo Hoàng. Bruă ih ngă kơ tui nao plei hiam. Blơi hră ơn xá. Brơi hră 1 triệu, 2 triệu, 10 triệu, 20 triệu anŭn ih nao plei hiam. Đó là công việc quỷ Satan. Hiư̆m thâo blơi hră anŭn lĕ ih nao plei hiam. Nhưng mà Martin Luther là cải cách là đức tin được cứu không phải là công việc hành động làm. Lu mơnuih ngă từ thiện ră anai kiăng nao plei hiam. Không có. Không được cứu đâu. Bỏ qua đức tin, bỏ qua Yêsu làm được từ thiện, không được cứu. Nhưng Yakơ bổ sung ñu ƀă. Có đức tin rồi nhưng mà không có việc làm là đức tin chết. Dua anŭn ñu hmâo. Ih ka đaŏ Ơi Adai ôh, ih ngă hiam, ih nao plei hiam, không có đâu. Chỉ có là sau Chúa Giêsu, trước Chúa Giêsu. Hlơi pô ñu hlâo kơ Yêsu trŭn rai. Ơi Adai sĕt bruă ñu ngă, bruă ngă. Ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ ta, ñu ka thâo krăn Yêsu ôh. Ñu djai laih. Ơi Adai sĕt tui hăng bruă ñu ngă, lương tâm, tòa án lương tâm. Hlơi pô ñu ngă hiam, ñu či klaih nao plei hiam Ơi Adai. Samơ̆ tơdơi kơ Yêsu, hlơi pô đaŏ Yêsu mơ̆n kah, ih ngă hiam tơdơi. Ih ngă hiam ƀu djơ̆ ih pô, Đức Thánh Linh hành động trong ih, ih làm việc tốt. Ngoài việc Chúa Giêsu kơ Đức Thánh Linh ih không thể làm được tốt. Tốt ih là sự vô không, vô ích. Nhưng mà tốt Đức Thánh Linh làm đó, hành động là được tốt. Yua anŭn ƀing ta pơmĭn ră anai, dua mơta ră anai. Ih tui nao plei hiam war apui, yua kơ ƀing ta, sem tlaih ƀing ta. Kiăng laĭ hiư̆m pă, kăn ƀaŏ brơi ƀing Pharisi, ƀing nai pơtô tơlơi juăt laih, Yêsu laĭ ƀing anŭn nao war apui, hiư̆m pă ƀing ta pơmĭn. Ih pơtô pơhiăp Ơi Adai, ƀing jing khua pô pơtô, ih ngă tha sang yang, ih ƀing nai pơtô, ƀing hlak ai hlak kră, tơdơi ƀu djăp hăng tơlơi đaŏ ôh, ih nao war apui kar kaĭ đôč. Ƀơi ƀing mơnuih đaŏ đôč bình thường đơi. Tơdah ih ƀu đaŏ sĭt kar kaĭ đôč, ih nao amăng apui. Mathiơ, črăn 25 lăn 41. Črăn 26 lăn 30. Markôs črăn 9 lăn 34, 37, 47, 48. Mathiơ 33 lăn 41, 43, kâo klah čun glaĭ. Mrô dua kơ ƀing nao pơ war apui anai, ƀing Ơi Adai tơmpah laih. Tức là Đức Chúa Trời đã rủa sả những người đó, người đó không bao giờ được vào thiên đàng đâu, chỉ được vào địa ngục mà thôi. Yua hơget? Ơi Adai ƀu hmâo čih anăn pô anai plei hiam Ơi Adai ôh. Ơi Adai tơmpah laih pô anai. Hàng ngàn, hàng trăm lần nghe lời Chúa, họ không có tin đâu, vì Đức Chúa Trời đã rủa sả, đã ghi trong danh sách vào địa ngục rồi. Vì lý do gì đó, không ai biết, chỉ Chúa biết thôi. Hãy cẩn thận đức tin của mình. Không có danh sách trong sự sống là chúng ta phải vào địa ngục mà thôi. Ơi Adai tăm pah laih pô anŭn. Ƀing ta rai đaŏ, ƀing ta jơnum anai, ƀu djơ̆ yua ta rơgơi, ta thâo hloh abih bang ôh, yua tơlơi pap Ơi Adai čih pioh ƀing ta, wai lăng ƀing ta đôč. Ta mă tơlơi pơklaih. Anai jing khua pơtô, anai pơtô, anai tha sang yang, anai ƀing mơdjru, ƀing ta dưi nao plei hiam Ơi Adai. Yua Ơi Adai pơklaih ƀing ta. Samơ̆ bơ kơ Ơi Adai tăm pah laih ƀing anŭn. Hơtuh rơbâo čô pơtô ñu tơlơi đaŏ. Rơbâo băn tơlơi mơyang Ơi Adai ngă, ñu ƀu đaŏ dơ̆ng tah, yua kơ Ơi Adai tăm pah ñu laih. Dù nó ngờ trở thành mục sư rồi, nhưng Đức Chúa Trời sa vào địa ngục, họ vẫn vào địa ngục. Dù có chấp sự đi nữa, dù có tín đồ lâu năm đi nữa, người nào không có ơn vào thiên đàng, đã vào địa ngục, người đó sẽ phải bỏ Chúa, sẽ vào địa ngục mà thôi. Kinh Thánh Ma-thi-ơ đoạn 25 câu 41. Đây này. Kâo hmâo mơ̆ng đŏk ƀing ta hŏ. Biết lăng. Thôi kâo đŏk hĕ. Kiăng ƀing ta ñu djơ̆ tui hăng tơlơi Ơi Adai laĭ. Ma-thi-ơ đoạn 25 câu 41 čih anai anai. Giŏng anŭn pơtao laĭ kơ ƀing gah iâu kơ ñu: Đuaĭ bĕ mơ̆ng kâo, ơ ƀing kâo hmâo tăm pah, tăm tơ̆i laih. Nao amăng pul apui hlŏng lar, hmâo pơkra laih yang sat hăng ƀing ding kơna ñu. Yua kơ hlăk anŭn dŏ rơpa, kâo gih ƀu pha brơi kâo huă. Ôh, kâo mơhao, ƀing gih ƀu brơi kâo mơñum, hlăk kâo jing tuai, ƀing gih ƀu mơjum kâo, hlăk kâo dŏ mlŭn, ƀing gih ƀu hmâo brơi sum ao ôh. Kâo dŏ duăm hăng dŏ amăng sang mơnă, ƀing gih ƀu nao čuă ngui ôh. Laih anŭn gơñu či laĭ glaĭ mơ̆n: Ơ Khua Yang, hơbĭn gơmơi hmâo ƀuh Ih tơba, ƀôdah mơhao, jing tuai, dŏ mlŭn, duăm ruă, hăng dŏ amăng sang mơnă, mơ̆ gơmơi ƀu nao djru Ih? Ơi pơtao laĭ či laĭ glaĭ: Kâo laĭ kơ ƀing gih tơpă biă mă. Tơdah ƀing gih ƀu hmâo ngă tơlơi anŭn kơ pô anet hloh amăng adơi ayŏng kâo, jing ƀing gih ƀu ngă kơ kâo ôh. Giŏng kơ anŭn ƀing mơnuih anai či mŭt nao amăng tơlơi phak hlŏng lar. Bơ kơ ƀing tơpă klă či mŭt nao hơdip hlŏng lar. Kinh Thánh đã chép, những người nào Chúa đã rủa sả không bao giờ được cứu đâu. Hãy cẩn thận, vì miệng chúng ta nói, óc chúng ta suy nghĩ, con mắt chúng ta nhìn, tai chúng ta nghe, tấm lòng ta hành động, rủa sả hay là phước do chính bản thân mình đã gieo, hôm nay mai mốt chúng ta gặt. Laih dơ̆ng, Markôs črăn 9, pap ñe, črăn 26 mơ̆n, lăn 26 truh 30. Kâo đŏk pơhiăp Ơi Adai ƀing gih ta hmư̆ đôč, kâo đŏk kâo hiăp tơ̆ng kơ ƀing ta lĕ kâo ƀu hmâo bằng chứng. Đoạn 25 câu 26 ñu čih tui anai. Samơ̆ Khua ñu laĭ glaĭ: Ơ ding kơna sat ƀai, alah ah, ih thâo kâo puă pơ anih kâo ƀu čai, hăng duñ pơ anih kâo ƀu pơi, tui anŭn ih khŏm jao prăk kơ kâo, pô pơdrô pơčan, kiăng kơ kâo glaĭ, kâo či mă kơmlai amăng ñu. Anai yơh ƀing ding kơna khua pơtô, ƀu tong ten ôh amăng bruă Ơi Adai jao, ƀing tha sang yang. Anŭn jing Ơi Adai tăm pah. Kâo klah čun tui anŭn, lu lu pơkŏn dơ̆ng. Klâo dơ̆ng. Ƀing djai laih anŭn ƀu hmâo tơlơi đaŏ. Ƀing đaŏ mơ̆n ƀu hmâo anăn čih amăng hơdrôm hră tơlơi pơhiăp, Pơrơđah črăn 20, lăn 11 truh 15 kâo đŏk laih. Mrô klâo anai ƀing hlơi nao war apui. Ƀing ƀu hmâo tơlơi đaŏ. Ƀing đaŏ mơ̆n ƀu hmâo anăn čih ôh amăng hơdrôm hră tơlơi hơdip. Kâo mơ̆ tŭ, lu tơlơi đaŏ soh pơkŏn. Đaŏ ƀu gêh. Pă. Hră Pơrơđah črăn 21, 27. Galati črăn 5 lăm 19, 21. Hrup jơlan phŭn tơ anai. Ƀing mơnuih lil, ƀing ƀơ̆ng tŏng, ƀing ƀu đaŏ, ƀing ƀu khĭn jơnum, ƀing tŏng ten ôh amăng tơlơi đaŏ, ƀing soh sat, ƀing pơdjai mơnuih, ñĕt ƀing djai ană amăng hlung, ƀing ngă piu, ƀing ngă pơjâo, ƀing kơkuh rup, ƀing hiăp ƀlŏr, gơñu dơnŏ amăng dơnao apui. Boh pơtâo sum kơñĭ dŏ ƀơ̆ng, anai jing tơlơi djai tal dua. Galati črăn 5. Galati črăn 5 lăm 19. Anai ƀing nao war apui. Galati đoạn 5 câu 19 đến 21. Đây là những người vào trong địa ngục. Anai yơh bruă kâo laĭ, tơlơi klĕ piu, tơlơi gĭ grăn, tơlơi hơdip tŏ tăn, tơlơi kơkuh rup, tơlơi ngă pơjâo, tơlơi ngă ayăt hơrăng, tơlơi pơdjơ̆, tơlơi net, tơlơi hil, tơlơi kah gơ̆p, tơlơi pha phung, tơlơi hưp ham, tơlơi măt pai, tơlơi ră ƀơ̆ng mơñum. Lu tơlơi pơkŏn dơ̆ng kar hăng anŭn, kâo laĭ kơ ƀing gih kar kâo hmâo laĭ hlâo laih. Ƀing ngă khul tơlơi anŭn ƀu dưi tŭ mă dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Tôi xin đọc bằng tiếng Việt. Galati đoạn 5, câu 19. Đây là lời cảnh báo cho những người tin không có việc làm thay đổi tấm lòng. Và các việc làm của xác thịt thì rõ ràng lắm. Ấy là gian dâm, ô uế, luông tuồng, thờ hình tượng, phù phép, thù oán, tranh đấu, ghen ghét, buồn giận, cãi lẫy, bất bình, phe đảng, ganh gổ, say sưa, mê ăn uống, cùng các sự khác giống như vậy. Tôi nói trước cho anh em, như tôi đã nói rồi, hễ ai phạm những việc thể ấy thì không được hưởng nước Đức Chúa Trời. Chúng ta không vào thiên đàng mà chúng ta được vào địa ngục. Chúng ta hãy cẩn thận, chúng ta sống tại trần gian này. Tal klâo, ngă hiư̆m pă, huăi hmâo nao amăng war apui. Làm thế nào để chúng ta không vào địa ngục? Pơrơđah črăn 22, lăn 14. Yuan laĭ thi, Khải Huyền, đoạn 22 câu 14, có ghi chép như thế này: Phước thay cho những kẻ, phước thay cho những kẻ giặt áo mình đặng có phép đến nơi cây sự sống và bởi các cửa mà vào trong thành. Tất cả những người được phước, người đó giặt áo mình trong sạch, có phép đến nơi cây sự sống bởi các cửa mà vào trong thành. Tơdah ƀing ta hmâo tơlơi hơdip rơgoh hiam, hmâo drah triu rao rơgoh laih, ƀing ta huăi nao amăng war apui tah. Những người nào tin Chúa vẫn không rửa được tấm lòng sạch như mong muốn của Chúa thì chúng ta tin mấy chục năm vẫn là vào trong địa ngục. Tơdah ta đaŏ ƀu hmâo tơlơi drah Yêsu rao rơgoh ƀing ta ôh, ƀing ta ƀu dưi nao ôh. Plei hiam čăm nao war apui. Tơlơi anŭn ƀing ta sem glaĭ. Mơ̆ng hrơi đaŏ, Ơi Adai pơplih ih laih kơ. Lu mơnuih mang danh Chúa, tin Chúa Giêsu nhưng mà vẫn sống y như người ngoại đạo. Người đó không có giặt áo tâm linh chúng ta, áo đức tin chúng ta, chúng ta vào địa ngục mà thôi. Tơdơi dơ̆ng, ƀing đaŏ kơ Yêsu laih, tŭ jum Yêsu. Yêsu ngă khua pran jua ñu. Yôhan, črăn 3, lăn 16, kơ 16, lăn 36. Galati črăn 5, lăn 15, 25. Kôrintô črăn 5, lăn 17, 2 Kôrintô. Ngă hiư̆m pă, kiăng huai nao war apui. Mrô sa, pơrơgoh ƀing ta mơ̆ng tơlơi soh. Mrô dua, ƀing ta đaŏ Yêsu. Jum Yêsu, brơi Yêsu ngă khua, brơi Yang Hiam ngă khua tơlơi hơdip ƀing ta. Klâo, ƀing đaŏ Yêsu laih. 1 Yôhan črăn 1 lăn 8, lăn 8 truh pơ 10. Čih tui anai. Tơdah ƀing ta laĭ ƀing ta ƀu hmâo tơlơi soh ôh, ƀing ta ƀlŏr ƀing ta pô yơh. Laih anŭn tơlơi sĭt ƀu dŏ amăng ƀing ta ôh. Samơ̆ tơdah ƀing ta phaih khul tơlơi soh ƀing ta, ñu pô jing pô tơpă hơnơ̆ng, laih anŭn tơpă či pap brơi tơlơi soh ƀing ta, laih anŭn pơrơgoh ƀing ta mơ̆ng abih bang tơlơi wĕ wŏ. Tơdah ƀing ta laĭ ƀing ta ƀu ngă soh djơ̆ ôh, ƀing ta pơjing ñu jing pô ƀlŏr, laih anŭn boh hiăp ñu ƀu dŏ amăng ƀing ta ôh. Tơdah hlơi pô ñu kiăng huai nao plei hiam, pap ñu kiăng huai nao war apui, kiăng huai hmâo Ơi Adai phat kơđi, ƀing ta khŏm sem tơlơi đaŏ pô ta. Rĭm čô ƀing ta gŭ dơ̆ng pioh mơ̆ng iâu laĭ. Mỗi người tự xét lại mình. Từ khi chúng ta tin Chúa cho đến hôm nay, chúng ta chắc chắn có tên chúng ta ghi trong danh sách sự sống hay chưa? Hay là chúng ta chưa có danh sách trong sự sống? Chỉ cho có những người có sách sự sống mới được vào thiên đàng, mà không vào địa ngục. Nếu chúng ta không có danh sách sự sống, chúng ta sẽ vào địa ngục mà thôi. Tơdah ƀing ta sem laih, ƀing ta hmâo ră amăng tơlơi hơdip hlŏng lar laih, ƀing ta dưi nao plei hiam. Tơdah ƀu hmâo ôh, ta či nao war apui. Sem glaĭ tơlơi đaŏ ƀing ta. Rĭm čô ƀing ta anăp ană ƀing ta iâu laĭ. Khua Yang Ơi Adai Ama ană mơyang. Tơ̆ng hlâo Ih pap brơi kơ ta. Gơmơi hmâo răm laih. Tơnao apui. Tơnao apui pioh brơi kơ ƀing mơnuih ƀu hmâo kiăng đaŏ kơ Ih ôh. Ăt hmâo mơ̆n tơ̆ng krah ƀing đaŏ Ih ƀu hmâo kiăng pơplih ôh. Hơdip hrup mơnuih ka đaŏ. Ƀing anŭn ăt dŏ nao amăng war apui đôč. Ƀing đaŏ mơ̆n, samơ̆ ƀu hmâo tơlơi pơplih kơ phrâo. Ƀing đaŏ mơ̆n, ăt dŏ hơdip hrup hăng ƀing đaŏ pơkŏn. Ơ Khua Yang, Ih pap kâo đa. Djru kâo, kiăng kâo hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar amăng dŭm hră pơhiăp Ih čih. Hmâo lu mơnuih laĭ: Ơ Khua Yang, ơ Khua Yang, samơ̆ Ih laĭ ƀiă đôč mơnuih hmâo nao plei hiam. Gơmơi huĭ biă mă. Tơdah anăn gơmơi đaŏ, samơ̆ ƀu nao plei hiam ôh. Ơ rơngot đơi. Rơkâo Ih djru kâo. Hăng wai lăng kâo, hăng mơkiăng kâo. Kiăng kâo hmâo tơlơi pap drap Ih. Ơ Khua Yang. Rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih djru kâo, rĭm čô gơmơi. Bŏ blai gơmơi tơlơi mơyang Ih. Kiăng kơ gơmơi hmâo tơlơi dưi. Ama djru brơi kâo, ta kâo lăng. Huĭ kâo lăng tơlơi soh plư. Đưm kiăng kâo, huĭ kiăng kâo hmư̆ tơlơi soh sat. Djru amăng bah kâo. Brơi kâo răng amăng bah kâo, brơi kâo hiăp ba kơ tơlơi soh nao war apui. Djru pran jua kâo, huĭ kâo lĕ amăng tơlơi plư. Moih hơget mơnơ̆ng amăng lŏn tơnah anai. Ơ Khua Yang, djru tơlơi hơdip kâo. Kiăng kâo dưi nanao hăng tơlơi lông lăng anŭn tơlơi plư. Hơget yom tơdah gơmơi hmâo mă abih bang lŏn tơnah anai samơ̆ rơngiă hĭ bơngăt amăng war apui. Hơget hmâo dưi pơklaih kơ amăng war apui dơ̆ng lĕ. Ơ Khua Yang, Ih pap kâo anai. Kơnang kơ tơlơi dưi tơtang. Kơnang Yang Hiam Ih djru kâo. Pap đơi yơh, kơ hlơi pô Ih hmâo tơm pah anai. Ƀing anŭn ƀrưh mưč kơ tơlơi đaŏ. Ƀing anŭn ƀrưh mơyah Yang Hiam. Ƀing anŭn ƀu hmâo tơlơi pơpŭ ôh kơ gơnam Ih hmâo hrih pơjing. Ơ Yêsu hơi, rơkâo Ih pha brơi Yang Hiam Ih pơtô blang ƀuah pơkra kâo blung hlâo, laih anŭn sang anŏ ană bă, ană čô, ană tâo, pơwang kơnung djuai kâo, laih anŭn abih bang ƀing ană bă Ih tal ƀar tơnah anai. Ơ Khua Yang, rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih pơmŭt nao amăng pran jua tơlơi pơmĭn ƀing gơmơi, kiăng gơmơi huĭ pral bruă gơmơi ngă anŭn, nao apah gơmơi nao war apui. Gơmơi dŏ hơdip anai gơmơi jai, dŏ gơmơi djai gơmơi puă. Huĭ hyưt biă mă yơh. Čang rơmang rĭm čô gơmơi ƀu hmâo sa čô pô nao war apui ôh. Ƀu hmâo lĕ pô yơr tơngan kiăng nao war apui ôh. Rĭm gơmơi kiăng kơ nao pran hiam sơrơč. Samơ̆ Ơ Khua Yang, amai adơi phung wang kơnung djuai gơmơi dŏ lu mơnuih ka đaŏ. Tơdah ƀu mơ̆ nao ră ruai ƀu nao phai pơ ñu ƀing ñu či nao war apui yơh. Rơkâo Ih brơi ƀing gơmơi hmâo tơlơi khĭn, tơlơi dưi, tơlơi mơyang, kiăng nao ră ruai ƀing gơñu, kiăng mă tŭ tơlơi pơklaih mơ̆n. Gơmơi bơni Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo ƀing ta tơber. Čal pơlăng. Ƀing ta nao tŏ tui hơdră tal dua amăng tơlơi ƀơ̆ng pơgop hiam klă sa blan sa wơ̆t. Sang Adai ƀing ta wơ̆t kơ lu boh sang Adai čar Việt Nam ƀing ta. Mông anai ƀing ta adoh hrŏm hơbĭt mrô 270. Ƀañ tơpŭng hơdip. Anŭn jing tơlơi yom sang Ơi Adai ƀing ta. Tơlơi pơgop hiam klă tong ten. Jao ding kơna Ơi Adai. Rơkâo ƀing than yang djru bruă. Kâo đŏk ƀing ta amăng hră 1 Kôrintô črăn 11, Yêsu ñu hmâo pơthâo brơi kơ ƀing ta Pôl čih, kiăng pơhơdơr kơ ƀing ta rơkơi mơ̆n. Yua kơ anŭn hlơi pô ƀơ̆ng ƀañ pŭng laih anŭn mơñum kơčŏk Khua Yang hăng pran jua ƀu lăp, ñu anŭn soh hăng drơi jăn drah Khua Yang Yêsu. Tui anŭn yơh brơi kơ rĭm čô kơsem lăng pran jua ñu hlâo, anŭn yơh kơ ñu dưi ƀơ̆ng ƀañ pŭng laih anŭn mơñum kơčŏk. Yua kơ tơdah hlơi pô ñu ƀơ̆ng laih anŭn mơñum ƀu thâo krăn drơi jăn Khua Yang, ñu anŭn ƀơ̆ng mơñum kar hăng phat đĭ kơ ñu pô. Ƀing ta sem glaĭ pran jua ƀing ta. Tơdah hmâo tơlơi soh glaĭ hơget, ta mông anai lĕ hrơi găl, jing cơ hội ƀing ta hmâo soh. Hlơi pô ñu hơdip hơget ka ƀu djơ̆ ôh ƀơi anăp Ơi Adai, ta hmâo laih, ta kơhma̱l ñu, ta dưi ƀơ̆ng gŏm ten yơh. Samơ̆ tơdah ƀing ta ăt dŏ ngă đôč, pơdŏp hĭ tơlơi soh ƀing ta ƀu hmâo či pơplih lui ôh, ta ƀơ̆ng gŏm ten, Ơi Adai phat đĭ ta đôč. Kiăng klaih phat đĭ anŭn ƀing ta khŏm pioh mông sem ĕp ta pô. Rơkâo abih bang gŭ dơ̆ng, ta pioh mông laĭ, sem glaĭ pran jua ƀing ta pô. Ơi Adai hmâo thâo khăp, ta khŏm thâo khăp, tơdah ƀing ta, ta ka thâo khăp ôh, ƀing ta kơƀah yơh. Ơi Adai thâo pap, tơdah ta kơƀah tơlơi pap pô pơkŏn, ƀing ta ăt kơƀah yơh. Ơi Adai brơi ƀing mơnuih nao rai pơklaih ƀing ta, tơdah ka ta nao ƀu pơklaih ôh pô pơkŏn, ƀu pơđah ôh bruă hiam, ta đah brơi tơlơi sat jing boh pơtâo, dưm găn jơlan arăng đaŏ Ơi Adai. Rĭm čô ta sem glaĭ amăng blan rơgao. Ta hơdip phaih anăn Yêsu laih kah. Rĭm čô ta sem glaĭ, tơdah kơƀah, brơi ƀing ta ƀuăn amăng blan anai, ta khŏm hơdip phaih anăn Yêsu. Ta iâu laĭ hơbĭt. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama, anăn Yêsu Krist, Ih pap brơi kâo đa. Tơlơi kâo pơhiăp, tơlơi kâo mĭn, bruă kâo ngă rĭm hrơi, kiăng biă mă yơh phaih anăn Ih. Samơ̆ ăt hmâo mơ̆n tŭ wăt tơlơi soh glaĭ, ka ră ruai anăn Ih ôh. Dŏ ƀuh mơ̆n mơnuih lu ka đaŏ. Ơ Ama, gơmơi ka ƀu nao truh pơ anih ñu ôh. Ơ Khua Yang, kâo Ih pap brơi đa. Djru kâo mơ̆n kiăng kơ kâo dưi pơđah brơi arăng thâo krăn anăn Ih amăng tơlơi hơdip kâo pô. Ơ Khua Yang ah, tơlơi Ih khăp kiăng kâo pơđah brơi mơnuih pơkŏn thâo tơlơi Ih khăp mơ̆n. Ih pap kiăng pơđah brơi kơ mơnuih pơkŏn thâo tơlơi Ih pap mơ̆n. Ơ Khua Yang, čang rơmang djru kâo hăng rĭm čô gơmơi dưi ră ruai anăn Ih amăng tơlơi hơdip rĭm čô gơmơi, amăng pơhiăp gơmơi, amăng tơlơi pơmĭn gơmơi, bruă gơmơi ngă. Ih pơdjai hĭ tơlơi soh mơ̆ng kâo, pơdjai hĭ tơlơi sat mơ̆ng kâo, pơdjai hĭ tơlơi tŭ mơ̆ng kâo, amăng tơlơi lel mơ̆ng kâo, tơlơi mlâo mơ̆ng kâo, tơlơi ƀu khĭn mơ̆ng kâo. Ka khĭn tơbiă nao ră ruai kơ ƀing Yuan, kơ ƀing Jrai ôh. Čang hmang djru kâo rĭm čô gơmơi, kiăng gơmơi dưi nao ră ruai anăn Ih. Kiăng kơ abih bang mơnuih thâo mă tŭ tơlơi pơklaih mơnar. Ih laĭ hlơi pô ƀơ̆ng ƀañ pŭng anai ƀu thâo krăn drơi jăn Ih. Hlơi pô mơñum kơčŏk anai ƀu thâo krăn ôh Ih. Ñu anŭn tơlơi ƀu mơñum phat đĭ. Hlơi pô amăng ƀing gơmơi ka đaŏ, Ih ngă brơi pran jua ƀing gơmơi đaŏ sĭt kơ Ih. Kiăng gơmơi klaih mơ̆ng tơlơi Ih iâu đĭ hrơi tơdih. Ơ Ama, gơmơi bơni Ih jao lŏ ƀơ̆ng huă anai, ƀơ̆ng gŏp tơdơi anai, iâu laĭ bơni Khua Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơpĕr. Tơdang ba nao ƀañ pŭng anai, ƀing ta adoh mrô 52. 52. tơña hmâo mơ̆n hlơi ka mă ôh. Yơr tơngan kiăng hmâo ba nao. Tơm gơh wah. Hăng tơpŭ mĭn ta gŭ dơ̆ng. Yêsu ñu mă ƀañ tơpŭng ñu laĭ: Anai jing drơi jăn Kâo hmâo pơsăn laih yua ƀing gih. Ngă tui anai bĕ kiăng hơdơr Kâo. Hăng tơlơi đaŏ gưt asăp hơdơr Kâo abih bang ta ƀơ̆ng. Kâo rơkâo abih mơta dŏ be̱r. Ta adoh mrô 53, ta laĭ ka giŏng bruă ôh, adoh 54. Lăng bĕ Khua Yang, Ñu tŭ tơlơi Mă ôh anai yơr ngăn kiăng kơ hmâo mơnuih ba nao. Yơr ngăn glông kiăng kơ hmâo mơnuih ƀuh ba nao. Hmâo mơ̆ lĕ ƀing ta kah mă ôh, yơr ngăn ba nao. Tơm kơ. Hăng tơlơi pơpŭ mơ̆n ƀing ta kơdơ̆ng. Giŏng kơ ñu ƀơ̆ng huă mlam, Yêsu mă kơčŏk ñu laĭ: Anai jing drah tơlơi pơgop phrâo Ơi Adai tuh brơi gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr Kâo, hăng tơlơi đaŏ gưt asăp hơdơr ñu Kâo ƀing ta mơñum. Ƀing ta iâu laĭ: Ơ Ama gơmơi. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh ƀơi lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi kơ gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar hăng gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih ngă soh kơ gơmơi. Anăm lui gơmơi lê̆ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng đưm đă ră hlâo, truh pơ adih nanao. Amen. Kâo abih bang ta tơbiă. Ta pioh kơčŏk ƀơi grê ƀing ta dŏ, kơnh hmâo mơnuih nao mă. Hmâo tơlơi pơtă anai tuč. Yang Yêsu hmâo pơtă, laih anŭn ơi Pôl pơtă glaĭ tal dua kơ abih bang ƀing đaŏ Kôrintô. Tơdah ƀing gih ƀơ̆ng ƀañ pŭng anai, mơñum čŏk anai, brơi ƀing gih ră ruai tơlơi Khua Yang djai. Ta hmâo hrăm laih war apui, pioh kơ ƀing ka đaŏ. Ta pap ƀing ñu, brơi ƀing ta ră ruai bĕ kơ ƀing ka đaŏ, kiăng kơ ñu mă tŭ tơlơi hơdip hlŏng lar, kiăng kơ ñu huĭ nao war apui. Tơdah ƀing ta khăp, ta pap, iâu laĭ brơi kơ ƀing mơnuih ka đaŏ, wơ̆t pô ta mơ̆n, kiăng ta hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar, ƀu nao ôh mơnuih war apui. Kâo jao lĕ pô lăng. Ƀing ta bơni Ơi Adai tơlơi ƀơ̆ng pơgop hiam klă. Tŭ anai ñu čưh, tui ta hmư̆ laih asăp pơtă mơ̆ng ding kơna Ơi Adai, wai lăng sang Ơi Adai brơi ƀing ta. Bruă tŏ tui jing bruă ta kiăng kơ djru pơgop hrŏm hơbĭt, amăng tơlơi ră ruai tơlơi phrâo hiam. Kâo kơ pă čô, năm čô ayŏng adơi ƀing ta đĭ rai ta mă tơlơi pơyơr. Kâo kơ sang Ơi Adai ƀing ta lŏk hrŏm hơbĭt amăng mrô 208. Ană plơi pla ƀing ta dŏ ur krao, dŏ čŏk hia. Mơsăp mơnuih plơi pla ơ, krao păng. Rơkâo kơ Ama Ngŏk đĭ rai iâu laĭ pơyơr gơnam. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng Ơi Adai adih hơi. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni Ih ƀơi yang mơguah anai. Gơmơi bơni tơlơi khăp Ih ơ Ama, Ih khăp ană mơnuih ƀing gơmơi, Ih brơi trŭn Ană Yang Yêsu Krist rai ƀơi lŏn tơnah anai. Tŭ tơlơi ruă nuă djai pơkâo pơkal yua kơ tơlơi soh abih bang. Ih blơi ƀing gơmơi hăng drơi jăn Ih, hăng drah Ih. Ră anai gơmơi jing mơnuih lŏm kơ Ih ơ Ama. Tơlơi khăp Ih anŭn dih ră anai nanao hlŏng lar ƀu thâo pơplih ôh. Guah anai gơmơi bơni Ih, Ih đŭ ƀing gơmơi amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Ih hmâo dua hơdră. Hơdră tal sa amăng tơlơi jơnum pơyơr đĭ Ih pran jua tơlơi mĭn bruă ngă ƀing gơmơi. Laih gơmơi dưi hmư̆ găn boh pơhiăp Ih hmâo giŏng laih. Hơdră tal dua ăt kar kaĭ mơ̆n ơ Khua Yang, Ih yua ding kơna Ih wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing gơmơi. Ngă phet amăng tơlơi ƀơ̆ng pơgop tong ten hmâo giŏng laih mơ̆n. Khua Yang ƀing gơmơi găn gơmơi ƀơ̆ng ƀañ pŭng mơñum kơčŏk, gơmơi hmâo tơlơi pơtă prŏng mơ̆ng tơlơi boh pơhiăp Ih. Khua Yang tơdang Ih dŏ lŏn tơnah anŭn dih, Ih wơ̆k ƀañ mi mă kơčŏk laih anŭn pha brơi ƀing ding kơna Ih. Giŏng anŭn, Ih pơtă ƀing ñu kiăng kơ ñu đuaĭ hyu ră ruai anăn Ih tŏ či rai dơ̆ng. Tơlơi boh hiăp anŭn truh gơmơi ră anai kar kaĭ mơ̆n ơ Khua Yang. Gơmơi ƀơ̆ng ƀañ pŭng mơñum kơčŏk giŏng laih. Mông anai gơmơi hmâo mă laih.